Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde. Bom dia, mo ki sta tudo direito. Não sei hoje dia das mulheres. E não tá dizer que dia é especial para quimenta, para quem está com para nhas irmã, para tudo mulheres. E hoje é um dia especial. Nós valoriza nhas cabeça mais txeu, que é importante. N ta kre pa pa mudjer pa nhos pa nhos mostra ma nhos é poderosa. Ntende? Vamos assim. Live ki N ta fase sedu, N ta fase sedu pamodi N labanta ku monti mensajen di algen ki nos é ka amigu i i pa un xis mudjer sta un burgonha na sosiedadi. Pa un xis minis, mas nhos odja modi algen fase vídius da nhos konsedju nhos ta tola nhos sta tola na mesma modi algen fase vídius modi nhos odja kuse ki sta ta pasa na mundu mas nhos sta leviana na ta fase vídiu oxi pa mudjer ka pamodi oxi nhos dia ki nka ta fla no mas si onti N atxa un vídiu na tiktok es sta na otu pájina N atxa ten un monti vídius ki nu ta pui na internet nu ta pui pa nhos tira burgonha na nhos kara pa nhos toma burgonha na nhos kara oxi N labanta ma sin N atxa un vídiu N atxa un vídiu na tiktok dja N odja na pájina ma N ka N ka lel minis gosta di nsin ma si nhas mai more E ben txora na live. Omi das ku obu rixu, e ben txora na live. Omi ba kasa korda, es txoma na live. Omi sa ta kume-s, es pu na live. Omi tudu kusa pu na live. Aki algen pu na pajina. Ami N ka ta pu na pajina pa ribaxa ningen no. N ta pu na pajina pa nhos kria burgonha, pa nhos ruspeta nhos kabesa. Minina sta, mi N atxa tantu mensajen, e si namoradu, e si amiga, e si prima, e si irma. Mosinhu. A ki bu sta na live, a ku sta ta mukadu, a ku sta tradu kobu, a ku ta fasi bu senas. Nhas pu tilifoni la pa infernu. Abo, abo, abo bu nasi ku Zeka Diabu, ku Zekinha, ku mama, ku mama ku nasi ku nasi so ku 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 kutu. Agosi, gosi, nsin, mosinhu labanta ku tantu mensaji, e otu ta txora, otu dja manda mensaji dja blokia. Mosinhus, nhos para di tolisa, nhos para di leviandadi. Un argen ku penteju branku na kadera, un mudjer di idadi ki bo bu tene la ki odjau, bu adi e ta ku Pedru, Pedru ya dau kobu, ki aves nin ka dau kobu, nhos ta ben na live nhos ta ben fasi disparati, a ki algen partilha pa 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 sinta kel otu pa ka fasi, pa nhos odja nhos tolisa ku nhos bestaria ki nhos ta fasi, inda ka nhos ta atxa ma nos ki partilha ma nos é levianu, ma nhos ten koba. Ami N ka mi ki firma bon mi N ka sabe, mi ka ta sta na live ku nhos Ami N ka ta sta na na nhos tolisa Txeu ora ki nu ta partilha nos senas Kel-la é un kusa tristi ki sta la Abo mudjer bu ta ba na live Tudu algen sa ma tudu kusa gosi ta ba youtube N ten serteza ma kel vídeos ku fase la sta na youtube Pamodi ami N atxa-l Ami na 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 kusa algen manda ma nen ka mutu rapara N na grupu N ka rapara-l N ka N ka obi Pamodi últimus ténpu N la ka seka di di mete na grupu na kes paranoia N ka sta na nha pas Nhos mudjer gosta di nsin Tudu kusa nhos grava tilifoni. Tilifoni é fetu pa txoma bu mai, pa pa teu trabadju pa divulga, pa bu txoma bu amigu, pa txoma bu fidju. Gosi nhos ta fasel, algen more na facebook, bu ata muntadu na facebook, bu ata tokadu djanta na facebook. Nhos para ku paranoia. Ago nhos ta ben koba-m ami ki partilha pamodi mi é ka mi ki partilha, mi N atxa partilhadu, N partilha tanbe. Txeu bes ki nu ta partilha senas, senas feias, é senas pa nhos pa nhos para. Un tempu era mos ki tra punheta na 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 kusa ba facebook era inda ten mas pior ki algen mandan algen ba kasa korda inda ka ta fasi pa fasi pa taifanu ki sta na fransa mo kila nhos ka ta toma juiz anhos gosta di nsin tudu kusa e tilifoni abo omi dja kume dja mokau dja bu ta xinta bu ta txora bu ta fala en verdadi na live di algen I ka bo tenta nkui pa nos. Mosinhu, live é públiku a ku fase. Ami ki N fase live di nsin ku tra ku pui é públiku. Ami kantu ki mi N fase vídius N ta brinka kantu N ba fera la Kau Verdi ki N fla di buru ma N kume buru. Ami N aguenta sa sa ku pa mi ki fasel. Ago abo nhos ta ben na live nhos ta bebe nhos ta fuma nhos ta fase so putaria. Ago tanbe ngo ten ten kulpa mi si nhos ka sabi manda algen mensaji pa tra videos ku ki bo ki fasi bu video na live bo ki ben fasi bu merda bo ki ben fasi bu kabrisa bo ki ben fasi bu putaria pamo nhos e tola nhos ka kre toma juiz na kabesa ka nho mandan pa ntra nau ka nho mandan pa ntra nau pamodi mi kantu ki era di ben nho ninga ka manda pa ntra. Bo ben live na TikTok, nhos ta ben, nhos ta ben na live, nhos ta na Insta, nhos ta nhos ta mostra pitada, nhos ta fasi, nhos ta ah ki algen pu na grupu ki manda pa oia nhos poka burgonha, pamodi munti kusa ki nhos ta fasi nhos mai ka sabi. Pamodi mai ta deta noti ta ta pensa ma fiju sta detadu, fiju sta na kuartu ta fasi levendadi. Pamodi Dios dja kansa, mosinhu, es sta un munti tola ki familia ka sabi. Sta un munti tola ki familia ka sabi. Agu algen ta ben koba ngani. Abo ta ben bu live na ista bu ta ben baia num priti bu ta bai na na grupo bu ta mostra kapiton pamodi bu kapiton ka ten valor ago aki gentis ta prindi ki manda ki manda ki manda ki manda ki manda nhos ta ben ten dan kulpa mi ami nhos kustuma oia un bes nta fasi video di mudjer nta nta manda pa algen nhos kustuma oia mudjer ta fasi video di mi ta manda algen pamodi nta da nha kabesa ruspetu ago nhos ta ben flan ki ka ten ruspetu e nhos ki ta ben live nhos ta ben nhos ta uza nhos kadera pa nhos ganha fama. Ago ano ami N atxa kes kusa na tiktok. Dja N odja-i na grupu na facebook ma N ka N ka N ka djobeba el pamodi N odja mi ta txora ma N pensa N pensa ma e txoru di dia 14. Mi algen manda-m vídiu fla Nelson odja dia 14 mi ta txora. N ka abri vídiu pa N djobe pamodi gosi munti algen ta manda mensaji fla N ka ta responde pamodi mi N ka kre pa munti algen bu ta mete ku el e diabu ka ta mete ku el. Ago ta ben fla-m ami Mosinhu mosinhu pa N fla un kusa. Bu atxa un vídiu na Facebook bu tra, ou atxa un vídiu na Insta bu tra, ou atxa un vídiu na TikTok bu tra, ou atxa un vídiu na Facebook, na Insta, na, na YouTube bu tra. Kus, ou kel algen ki fase vídiu, kel levianu, mi nka ten nada a ver ku levianu la nsin, mi nka ten nada a ver ku kel ki nha nha fase. Ami nha fase nha live li nsin, si u kre partilha, u partilha, u manda si kre pa, pa finadu ki mora ki sta la infernu, ka nada ku mi, si kre manda pa xuxu, ma é mi ki fase. N ka tra ningen kulpa ma é mi ki fase. Inda si é mi ki sta detadu ku bo na kama, sertu? Ki ki na dau ku obo, ki ki na dau ku obo, ki N firma, si kre bu pode kexa di mi. Bu pode kexa di mi na infernu, ka ten nada a ver. Mas nhos ta ben na live, pamo munti di nhos, a ki ben live ki nhos oia omi na live ya ku firtu, ya stika ku rotu sima kapiton di kabra tanbe, nhos ta fika tudu tola. Otu ta kre mostra mama, otu ta pu fotu so na kaisinha, otu ta ta fasi un monti tolisa. Ago ta ben dan kulpa mi. Kapiton no, kapiton ki sta na kadera. Ago ta ben dan kulpa mi. Mosinhu, apo si bu sta, bo bu, ami n ten nha telefoni, ami n ta fasi nha live. Nhos kustuma odja un bes n ta ruspi nu n ta fasi live. Nhos kustuma ami n ta fasi nha, mi n ta fasi kel kusa la. Ami abo nhos atxa ma mi nessa ma N ten tempu na ora di akobu sima mi N gosta di kel kusa la mas di ki karni N ten tempu di pega tilifoni el fla N ta fika tilifoni ta fla la kobon la buronser la mar di kaiata ago minis ta xinta na live mosi mi munti algen ka sabi mo ki ta ganhadu fama munti algen ka sabi kusa ki ta ganhadu fama mi ka sabi kusa aki nhos yo sima sta li es ta dexa yo nhos mai nhos mai Ta dieta ta pensa ma fidju sta detadu, ka sta detadu nau. Fidju sta na live, djoli, un uns tempu era tantu pitara fidju, e tantu e obu pikinoti, mariadu, boka kunpridu, na gosi es ben na tiktok. Tiktok ka ta seta nhos, nhos tolisa pa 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 dexa nhos pa nhos mostra ke nhos ke nhos e zekinha ki sta tudu muxadu la nsin, e ka ta seta pa nhos kusa. Ago nhos sa ten fasi parati ku txora, ku fasi keli, ku fasi kela, mosinhus. Si tudu algen oia vídiu ki sta la, vídiu é ki fase live ki ben mostra. Tudu algen sabe ma, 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 ma gosi ma tudu kusa ta bai YouTube. Nhos ka sabe? YouTube ma ia bai ka ten nada ki fase. Ago es ta fase ses putaria, ta fase ses kabrisa. Ago ten un fla mi, mi, ma mi é levianu. Pelo nkuantu nhos ka sabe papia ku algen, e ta fika la. Kel-li mi N fase live pa nhos nhos sabe. Live sta la, ta fika la. Ami N ka da ku ningen na txon ki N tra, ki N fase vídiu. Video n atxa na internet sima sta na internet sta na youtube sta sima sima tudu algen ka nha ben txoma ai nha prima o txora ka ta pega n ta blokian ami ami mi pa nhos nhos ami n ka nho ka n ka konxi nhos ami n ka ta fasi nun mudjer video pamodi n ten fidju ago es ta ben pui nha fidju na meiu ami nha fidju si briu tomai na kadera ke ba deta ku bo ke ba deta ku bo ku xa fasi video pa manda pa pui. Nton, ma di kaiata di meu mo, dja moreba la. Agora imajina, N atxa serka di un 20 xamada di mensaji, algen ki manda-m mensaji, Nelson, bo é levianu ta pui kel vídiu la? Bo levianu é kel algen ki fase kel vídiu la ki é levianu. Kel vídeo la si tudu algen sta na live, N ka sta se na live na TikTok ou na Insta ou undi, ma é bo ke nan presta ki ba fasi bu live. Abo ki mosinho ka nhos sabe tudu live ki bu ta fasi na kusa di base di nhos putaria, e ta sta na internet, e ta sta na YouTube. Tudu kes live ki nhos ta fase di nhos ka ruspeta nhos kabesa, nhos ka ta ruspeta nhos mai, nhos ka ta ruspeta nhos fidju, nhos ka ta ruspeta nhos familia, nhos ta disruspeta nhos kabesa pamodi ki nhos ben na live li si nhos ten fase so merda, ago nhos ten da kulpa nos ki ta panha nhos tristeza nu ta pui. Nhos intende? Nhos ka nhos kria juiz na kabesa, ka nhos kria burgonha, ka nhos tenta toma ton di uma pesoa. Nhos, nhos, nhos uza internet so pa nhos pui nhos familia na burgonha. So pa nhos pui nhos familia na burgonha. N ten serteza ma es sta na youtube. N ten serteza. Abo imajina un kusa, kusa ki mas guardadu ki ten na mundu é nhos kadera. Ma kela nhos ka ta sukundi mas. Gosi go, bo ata munta ku omi, bu ta txora, oi, mu ka noti mas. Omi, bo sta amaradu. Bo bu sta na kadia. Omi e kumeu, e ka kela ki nhos kre. Omi ka kumeu sabi, nhos ta papia. Omi da kobu, kela nsama kela. Nen omi ka kumeu ben kumedu nau, pa kes genti di gosi ka ten forsa di kume kes pon. Nsama e rapasinhu ku sta ku el, e ka ten forsa di kume pa gosi nen sen ku kes tudu droga kes ta uza li, ku tudu kel dolisa kes ta fasi, ku tudu nen kaldu pexi gosi ka sta bon sima kel bes. Gosi so kusa nlatadu ki sta nhos ka ten putensia sima nos kes tenpu ki nu ta kume nu ta pode. Pamodi mola si kume abo sima na nha tempu ku ta kume algen bu sta na hospital pamodi nha nu ka bazau pa nkaba na kadera pontu ki mediku sta abo traba pontu sima buru kes mininu di gosi e ka ten putensia pa es kume algen sima kes tempu ki bu ta kume 9 me mininu dja nasi ta parse so ku pai nu gosta di nsina mas e so si e kume un kopu di pesta agora algen ta labanta sedu ta nkontra ku un mensaji ami é levianu kila kila nka sa ta tra video go. Komu algen a ki nhos fase nhos putaria, bu ta fla, Nhas, yo sta na brinkadera, N fase kel video la, kel kel la. Nhos ka sabe fala, nhos ta nhos ta xinta na live, nhos ta ben, nhos ta brikadera, nhos ta mostra na live, nhos ta fase di noti, nhos ta pensa ma ka ta sabedu. Kantu bes ki N fase video? Na korentena N fla un sinhor ki nhos ta fase video, nhos toma atenson ku nhos korpu, nhos valoriza nhos kabesa, pamodi munti omi ka ta da nhos valor. Dja N odja, N odja, N konxe un omi ki ta sta ku si namoradu ki staba na Europa ki dja kasa ku mina la Kabu Verdi. Dja kasa ku mina la Kabu Verdi pa N ku el, mina sta na live ta badja so na kaisinha mos pa oxi mina fika la Kabu Verdi. Mosinhu, si bo bu ka ten valor, é ka mi ki ta dau valor. Primeru valor ten ki ta ben na bu kabesa. Tudu algen sabe, tudu mundu sabe. Mundu sabe. Tudu mundu, nha filha, nha, nha fidju ki sta ku do, ku 11 anu kustuma fla-m, pai, aku ta fase vídiu, so ku fase vídiu i sen kamisa. Nha fidju dja sabe ma kel-la ka ta fasedu. Agora, go, nhos ta abri kadera, nhos ta ben fase vídiu, nhos ta abri kapiton, nhos ta ben fase vídiu, nhos ta xinta, nhos ta fase leviandadi na fase vídiu, nhos ta da kulpa nos, nos ki, ki partilha vídiu. Ami vídiu N atxa. N atxa vídeo na TikTok N tra, ma sta na página, mi N atxa na página, kel-la debe ser dja YouTube. Ma é un vídeo pa di 8 ora di vídeo, 8 ora di vídeo, não, nem ka ten 8 ora di vídeo, 7 ora di vídeo pa ya tene kuazi 100 mil algen ta oia. N ta dexa la pa oia nhos poka burgonha, pa otu bu, bu amiga pa para, bu amigu pa para, bu kel otu pa para di tolisa. I nhos ka sabe fla ken pa para nau. Ami N ka deta ku bo ki N fase un video. Ami N ka pagau dinheru pa pa N fase video. Nen si N pagau. Nhos para di putaria, nhos para di tolisa. Nhos ruspeta nhos kabesa, nhos ruspeta nhos mai. Ka nhos ben fla un tan li nsin pa N fla ma mi é levianu. Ah, ma si bu fidju. Nha fidju ka sta la. Ki sta la é bo ki sta la bu ta fase bu tolisa, é bo ki bu ka ruspeta bu kabesa. É ka mi nau. Ami kantu ami sima sta li si N fase videos, N ta fase nha tolisa, nha putaria. É mi ki ten kulpa, é ka bo ki ten kulpa nau. Mas duedu si mi Si mi N sta detadu ku bo, N fase-u vídiu, N ba pui na na kela bu ta dinunsian, N ta ba kadia. Ma si bo N abri bu kapiton, bo N fase bu levendadi pamodi nhos juiz nhos ka tene, nu ta mostra nhos li pa nhos juiz pa nhos toma. Nhos kria burgonha. Ago, algen, mosinhu, nho fla un kusa. Abo, abo ba live, na vez do live ba papia di bu di kusa bunitu, di, di trabadju, di di bu felicidade, di kusa bunitu. Não, nhos ta bai, nhos ta ba fase so putaria. Ago mi ki ten mi ki ten kulpa di levian? Nhos ta patola, ma nhos ta koka inda. Nhos ta patola, nhos ta koka inda. Ai Pedro, Pedro mo ka noti ma abo ken ki perguntau? Kenha ki flau poi N fla na live? Algen poi pisoa na kabesa poi N papia? Ta txora ta faze trosa. Ta faze trosa pamodi munta kes ta entra live es ka ta tene kusa papia, es ta ben fla so leviandadi, so putaria. Gosi go live es ta la, algen dja odja, familia dja odja kel-la timenti kel ki familia kel ki more ka odja inda N ka sa ta tra. Ami N ka luta ku bo, N ka konxe nhos. Nhos sta un bokadinhu so tola, asi nhos ta toma juiz na kabesa. N ta kre pui tia kasa pa bu mai pilau po, pa mostrau ma idukason ke dau, é ka kel la ke dau. Ai Pedru, Pedru bu ka noti imaji, pamo ka mediku. Ai Pedru, Pedru bu, abo kantu Pedru ta mokau pamo bu, ai nhos sta tudu tola. Ma é ka so kel la nau, ten kel minis tanbe ku omi ki a kes ta ba pa kama, otu ta fika ku omi, ma pikinoti ki nha dedinhu di modi bo, ta fika otu. Nen obu ka ta oia dretu, ta afirma Minina ki fla, é ka mi ki fla nau. Minina ki fase si video na live, na live, N ka sabe si na Instagram ou na TikTok, N ka sabe. Mi so N atxa ke kusa li, N atxal, dipos N atxal na un monti pajina. Sta na pajina ki es tene kuazi meiu milhon. N ka sabe kel, es ka oia, es oia so di meu. Ntende? Es sta pajina ki tene monti algen. Ntende? E sta na nha Facebook N poi minina na minina minina bai ba deta ku Pedro N ka sa N ka sa si Pedro ten si mudjer ou si kuse ago e ben na live N ka sa si na live na TikTok e ta txora ta fla ai Pedro asin Pedro kila e ke minis kel leviana kes tola kes tola kel algen ki ka sabi e ka sabi kuse ki valor pa un sa kuse ki valor ku ten mai ku ten familia sima bu familia ben manda mensaji e si tanbe ke sta bu ta da bu ka ta da bu ka ta bu ka ta fase ke ku sta na live ki dizer tudu algen sa ma gosi tudu algen ta grava Konversa na live. Tudu algen sabe ma u ta fase live ta gravadu. Gosi u ta papia ku mi, ma si N tene video di ki algen mandan, mudjer ki a fase korda pa se omi la kusa ki N tene ke video. Nen N ka ta pui ke video pamodi mi N ka ten, kela ya pasa pui. Bu ntende? Abo bu ta bu ta sta ku bu omi. Mosinhu, ami N namora txeu dadi ki live ki ten, ma mi N ka ta N ka ten kes kusa li mosinhu. Ami N ta ruspeta, ami ki N ta sta ku mudjer na kama, ki N ta fase nha palhasada, N ta fase mi so. Ago si bo briu ta mona ratxa el kadera. Nha diskulpa nha ta fla kadera oji dia di mudjeris mudjer ta fasi kusa di keli aki bu toma na ratxa kadera aki omi kumeu bu ka dau rekada bo ku omi ki kumeu si omi kumeu rixu dimas larga bu sai guenta i matau ago ta ben na live na tiktok na instagram ta ben ta ben txora ta ben txora video sta la tudu algen ta oia ma video ma el ki grava. El ki grava si video. Ah ku nhos ta fasi nhos nhos porcaria, nhos ta fasi nhos leviandadi, nhos ta fasi nhos putaria, dipos nhos ten da kulpa a nhos. Mosinhu ki ten kulpa. Ami si N ben na live, mi si ki ben koba algen ki ben fati ken ruspetu, e mi ki ten kulpa, e ka bo ki N koba ki ten kulpa. Bo ta intende? No nu toma kuidadu, nu toma nu ruspeta nos mai. Ah ki nu ta ben entra des redi sosial ki nu ka ten kusa fla. Sima kel otu mos boka gros di panki la ki fla ma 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 furu ma é tradison di nos tera afinal furu ka ka dja fasi furu dja furu ka ka kori koka mas e fla ma furu ma é tradison di nos tera furu ka ten nada a ver ku tradison di nos tera furu é kopa koka pa mi pa koka pa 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 fasi kusa ku ta debe fasi ma furu ka tradison di nos tera pur isu pamo si no nu toma atenson i nhos ke ta manda mensaji nhos ke familia nhos kuidadu ku manda mensaji si nhos ka sabi manda manda mensaji komu debe ser pa nhos ben koba-m pamodi N partilha video ami ami N ka fasi video ku el nau Mi video N atxa na rede sosial li sin ki N atxa sima tudu algen pudi oja sima nhos oja ki N atxa ki N pui. Kel-la e fase pa odja agoa familias ku algen ata ben manda mensaji ata ben koba-m ma mi ma N ka dizorienta vida di algen. Ago, abo bu ta ben na redi sosial, na vez di bu ben na redi sosial, bu ben tenta faze kuza puzitivu, bu ta ben bu ten abri boka, bu ta ben bu ten papia so tolisa, ago di omi ki fika ku kulpa? Nau, bu ta koka. Yo, si ami, dja N pui muntis videos, ami N ka ta pui video pa rabaxa ningen nau, ma ten munti videos ki algen ta pui pa bu odja, pa bu Pa toma lison pa manhan pa ka fase. Mosinhu é tristi abo yo sa mo ten mai yo sa mo ten irma yo sa mo ten familia bo ta ba redi sosial ki tudu algen sa ma redi sosial mosinhu ten mensaji si ami nta fala ku bo na video chamada ami bu sa ma ta gravadu toma kuidadu ku kel ki bu ta fala nhos toma kuidadu ku se ki bu ta tra na boka ta papia na redi sosial ka nhos ben da algen kulpa nhos bai internet nhos bai internet nhos bai nhos abi ki piton nhos pui na internet nhos algen ta mandadu algen ta partilha. Algen ta partilha. Algen ta partilha. Ka nhos ben da algen kulpa. Bo ki é bo ki ben bu entxora ma mos ku meu rixa. Bo ken ki perguntau? Ami N atxa N pui vídeo sa ta bomba. Vídeo sa ta bomba na internet. Vídeo sa ta bomba. I propi ke vídeo propi N ata ben pui propi festa di dia no festa di festival ki nu ten. N ata pui riba ke vídeo pa odjadu. Ke vídeo ya tene kuase 100 mil na 4 ora. Mi video ka mi, e ka mi, e ka mi ki flau pa fasi video. Ami N ta atxa video N ta pui. I, i N tene un video ki si N pui di sin, parsen la go algen ta matadu go. N ta fla nhos, N tene video ki mandadu algen ki N konxe, ki N konxe, algen ki N konxe, si, se sa kuse ki si mudjer ta fasel, e, e, e ta pega e ta mata. Asin N ta fla nhos, mosi nhos toma kuidadu ku kori kasa mestri, nhos toma kuidadu ku ku deta ku txeu algen, pamodi aki bu sta ta ba deta ku omi ku mudjer, nhos toma kuidadu ku ten munti omi ki nhos sa mi levianu ta firma nhos ta ta manda na grupu, algen ta fasi muntaji ta manda kunpanheru. N tene video, N tene video mosinhu di algen ki N konxe si mudjer sa ta fase ku mestri na video. Nho pasa pa kabesa tipu video ki N tene. Tipu di vídiu ki N tene. Bo ta ntende? Nhos odja kantu algen ka ta pasa pur isu. Nhos odja, mosinhu, kusa real, kel-la ka muntaji. Algen ki ta txoma na vídeo xamada kuse ki é pa fase omi. Mas si no nu toma atenson ku mudjer ku ta sta ku el dintu kasa. Nu toma atenson ku algen ku ta envolve ku el. Nhos toma atenson a ken sta ben na nho live. Ntende? Nho nu toma atenson. Nho nu kria burgonha. Nho ruspeta nhos kabesa. Nho ruspeta nhos, nho, nho, nhos dignidadi. Pamo nhos ta ben na, na live nhos ta ben faze so putaria. So, so tolisa. Há ki ba inter, há ki ba ki algen, ki algen ki ten más konhisimentu pui na live ou ki ba youtube, nhos ta infla ma kel algen la mi leviana, nhos ten koba algen ki leviana bo ki da npresa bo ki bu bu senas. Bo ki bu senas. Tem um monte Tem um monte vídeos que é pa faze, pa nha filho odja pa ka faze, pa nha irmã odja pa ka faze, pa nha família odja pa ka faze. Mosinha, bo sa mo ten mãe, bo sa mo ten família. Pa ke ki bu sa ta abri kapiton bu ta manda omi? Abo su sa mo tene fidju, pa ke ku ate na live bu ta ben bu ta mostra kadera? Bo su sa mo ten família, ma bo é mudjer di ruspetu, ma bo ka mo ten dignidadi, pa ke ku sa ta ben na live? Pamodi bu ka ta kamba dentu kuartu ku omi, du pidi un piti, u nhos mata kunpanheru ku obu ku ku zekinha. Pa ke ki internet é fetu? Pa nu, yo, sima internet é fetu pa nu faze publisidadi di nos festa ki nu tene dia 12, dia 12 nu tene txuba na Luxemburgo di abril, nu tene pa bu faze kusa di bende bu karu, pa bu faze kusa di bu show, pa bu faze kusa di musika. Nau, anho nho sta ben pa nho ben abri kapiton pa nho ben pui na Facebook, kaba kaba go, aki strilha pa nho ben pa nho ben da algen kuipa. Kusa ki mas gondada viu ta antigamenti mudjer ta bistiba seti kaisinha, kuatu silora, e saia branku, e saia pretu, e saia amarelu, inda ku saia riba la, inda ku pijama ku tudu kusa, ma gosi di nsinadu e ka ta bisti, gosi sa ta trai sta pura kasa, gosi ten da kulpa anos. Mosinhu txeu kusa ki nos nu ta bu ta oja algen ta publika. É nhos burgonha. É pa nhos para di tolisa, pa nhos para di. Mosinhu, nhos, mosinhu, ka nhos burgonha nhos família más di ki si. Ka nhos, ka nhos burgonha nhos família, ka nhos burgonha nhos kabésa, ka nhos kóre ku nhos futuru. Pamodi, imajina un kuza, di leviana ki N sa ta fase, mosinhu, ami N konxe ómi, ómi sta na Purtugal, N konxe própi, e kasa ku mina la Kau Verde, epi ben ku el, mina ki sta namora monti ténpu. Mosinhu, mina na live na Instagram na 2022, mosinhu, nun priti ta bai ta fase kes tolisa pa ganha sigidoris. Mosinhu, sigidoris di nos afrikanu nu ka ta ganha nada kuazi mas nau. Pa ntende? Baia kantu ki mos ba odja, mina tinda fika na Kau Verde, ala ala la nsin, la metedu la fora la nsin, ku rotu sima purginha. Bo ta intende? Nos mesmu ki nu ta pega, nos, nos, nos mesmu ki nu ta pega, nos futuru nu ta pega, nu ta abandona. I dipôs nu ten da kulpa i internet. Internet é un kuza ki ta distrui. Nau, nos ki ta distrui nos internet. Ami internet ka ta distrui-m. Ami N ta ganha ku nha tilifoni. Ami N ta fase publisidadi di festa. Ke tudu kenha ki kre fase publisidadi di festa, di show, di múzika, gosi nada é ka di grasa. N ta fla tudu algen si. Ami gosi mi si ningen ka ta pon pratu riba pa N kume i amizadi ka ta leba algen nunka. Tudu kenha ki tene si stabilisimentu, tene si kafé, tene si bar, tene si kor di kabelu, tene si múzika ki kre tra, Tudu é bazi di dinheru. N ta fase nhos publisidadi ku finadu ku tudu ta odja. Tudu kenha ki kre ten si publisidadi pa fase, pa fase. I tanbe N ka ten fla, N tene uns kantu publisidadi pa fase. Ami N ka ta fase ningen publisidadi di grasa. N ta fla nhos klaru, publisidadi N ka ta kobra ningen karu. Ami, ami N ta djobe na konsiensia. N ta fla tudu algen, ami N ka ta fase nin publisidadi pa manda metadi dinheru pa N fase publisidadi. Ami nha publisidadi ki N ta fase tudu 24 ora minimu ten ki ta tene 20 mil algen. N ta fla tudu algen, Pamodi mi N ka ten un redi sosial ku dos. N ka ten so un ku dos. Ami N ten dos Facebook so pa trabadju, N ten dos Insta so pa trabadju, N ten un TikTok, N ten Facebook. Ok? I nen su manda metadi N ta fasi tudu, N ka ta, N ka ta, N ka ta publika. N ta fla klaru, ami N ta kobra nho na presu ki ningen ka ten fla mi presu. Presu di Kau Verdi é un presu, presu di Fransa é un presu, presu di Merka é un presu, presu di Purtugal é un presu. I Ami aki N ka fasi muntaji di vídiu, N ta fla, dja ka sta prontu pa manda kel dinheru, pamodi dja sta un monti ki sta guardadu ki ka sta ta paga. I tanbe N ta fla mosinhus, ka nhos skese ma 12 di abril i di i bilheti dja sta primeru loti, nhos kunpra nhos bilheti pamodi sta ta kaba, nhos ta ntende? I i festa kel dia ta kumesa di 10 ora, 10 ora ti kel otu dia. Kel dia nu ten ramedi di tudu kusa. Kel dia nu tene festa ki nunka na Luxemburgu ka fasedu. Nhos ki na Luxemburgu ki nhos panha nhos bilheti, nhos panha nhos bilheti, sta na Sabor di Tera, sta na Mina di Po Kabelu, sta na Vila, mi N tene, sta na várius pesoas, sta na nunbru di tilifoni, sta na Facebook, nhos ta oia, sta na internet tanbe, si nhos kre kunpra nhos bilheti nhos ta kunpra. I ka nhos skese kel dia nu tene artista, artista tanbe, tudu artista ka prudu na kartas pamodi kartas ta intxi. I intxi nhos kasa ku se modi i nu ten kontinua ku nos ku nos. kusa ki nu ten pa papia. Mosinhu, é tristi, é tristi ki ave bu ta oia argen ka ta txoma si filha ou si prima ou si mudjer ou si namoradu pa es da konsedju, es ta ben txoma-m ami. Ah Nelson, é nha amiga, pamodi ka ta txoma bu amiga pa bu fla-l pamodi ki el fase kes tolisa la? Ah mos, mosinhu, aki un vídiu dja txiga na na nos ki ta nu ta uza na redi sosial. Ami N ta uza redi sosial, N ta da konsedju, N ta fala, N ta fase publisidadi di nha festa, N ta fla publisidadi di nha show, di nha múzika, trankilu. Mosinhu, ami N ta atxa vídiu na internet, na na youtube, ô na tiktok, ô na facebook, ô na insta, ô na snap, N atxa N tra N pui na facebook, N ka faita ningen. Nho nhos ten ki ta txoma kel algen, nhos família, ô nhos ómi, ô nhos mudjer, ki sta ta faze kes putaria la nsin, pa nha ta konsigi pa ka faze. Má é ka nos ki ten kulpa. Mosinhu, algen, algen di já, ma djo ba internet, djo ba facebook, ô instagram, ô snap, ô twitter, ô merda, ô barda merda, N ka sabe. Di já ki djo bai, djo a fase li verdadi, anos si nu tra ki nu pui, nu ka ten nada a ver pamodi ki a fase é bo. Nu ka txau la igreja ki nu pui na internet nau. Si nho nhos ta fasi nhos putaria, dixa mundu odja pa sabe nhos ta kumesa pamodi ten munti minis ta pensa ma partir di meia noiti ma ma mosinhu gosi ningen ka ta deta ku oju abertu mas oju fitxadu ma nau tudu algen ta oju ta deta si un oju fitxadu un abertu. Abo algen a kusa ta fasi tolisa na redi sosial i algen ta txoma algen pa ba odja nhos tristeza. Uniku kusa ki nos kabuverdianu ka ta fasi e aki algen un algen ten festa, ten show, ten un musika pa partilha, pa ten un negosi pa partilha, kila nu ka ta txoma kunpanheru. Ma na kusa ki nhos ta fasi nhos parti nho levendadi, tudu algen ta partilha pa odja nhos poka burgonha. I go nhos nhos ki na vez di nhos para, nhos ta ben ku algen ki ta partilha. Bu ta oia munti algen ta ben internet ta duspi nun pri, ta fasi levendadi, ta fa kel-li, i so bu fla pa e ka fasi, e ta xatia. Bo ta ntende? E kel-la, es ta xatia. Bo ta ntende? Ami N ka ta pui so, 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 so kel-la nau. Ami tanbe N pua kes, ke video di MC Tupa Tupa, kel mina e Tupa Tupa propi, kel mina N ka ta meste propi. N ta meste propi, N ta obi múzika ta fase la kel-la tanbe N ta meste pa mi, N ta da luma na ku propi kel mina kel mina MC Tupa Tupa. N ka fase vídiu inda pamodi N ka ten ténpu, sta poku. Oji N atxa un ténpu dia di mudjer ki N ta fase kel-li. MC Tupa Tupa meste propi, N sa ta meste propi, N sa ta meste pa MC propi sa ta brinka ku dinheru di nos imigranti propi. Mi N ta N ta spera-l propi, el ta fika sima. Sima kel kusa di bolha, ma N sa ta meste-l propi. N ka meste sabe kenha ki se amigu ki se amigu. E kanta e ta fla trosa di nos ki ta manda mini dinheru la Kau Verdi, ma ano gosi na ano gosi nin sen papia so ku modi gran kusa. Mi N ka ta meste-l propi. N pusi videos, e kusa puzitivu. N pusi video bomba tanbe. Ma tanbe aki fasi video di putaria tanbe N ta pui pa bomba tanbe. Ih! Ami N ka ta, N ka ta deta ku nun mudjer pa N fasi video. Ami ta fasi video di putaria, N ta pui, N ta pui pa odjadu nha poka burgonha. Mosi ami sempri N ta da konselhu, N ta fla mosi nho valoriza nhos kabesa. Si bo ka valoriza bo kabesa, si bo bu ka da bu kabesa valor, é ka mi ki ta dau mosi. É bo ki ta da di bo. No nu toma kuidadu ku internet, no no fasi, no toma kuidadu ku kuse ki no ta fala ku algin, no toma kuidadu ku Kusa ki nu ta faze na internet. Avê bu ta sta na internet dizin, N ta txoma-u, N ta papia ku bo so na vida di algen, N ta txoma-u, N ta fika, N ta abri kapiton, N ta abri kadiera, N ta mostra-u pamodi ami N ka ten ruspetu, algen ta faze tela di kanbra, tudu algen sabe ma tilifoni bu ta ten kau ku ta grava. Bu ta grava, ta manda pa kunpanheru, algen ta pui na facebook, bu ten fla, kulpadu é ka nos ki pui, kulpadu é bo ki fase. É bo ki fase, é bo ki sta ta fase kes porkaria la. É bo ki ta fase. Mosinhu, tilifoni é ka fetu Tilifoni é fetu pa bu txoma bu mai, pa bu txoma pa trabadju, pa bu fasi live pa bu bende bu nogósiu, pa bu publika bu múzika. É ka ben pa ben abri kapiton li sin. Kapiton a ku kel bariu riba sanita, bu minxa bu koka ô ari pa bu omi pa da-u kobu. I tanbe na óra di da kobu tanbe, nhos bu tilifoni nhos pudi abo kofri gósi li sin ki ta pru na otel. Nhos nhos konsigi nta nhos kes kofri ki nhos ta oia na otel é ka fetu pa pui dinheru, pa dinheru ta pui dintu bolsu. Kes kofri é fetu pa pui tilifoni la pa guarda. Ma tilifoni sa ta fasel gosi. So kamba na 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 hotel, pui tilifoni la e ben. Ben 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 da kobu. E kela ki edukason ki ta da nhos. Mai algen ta mori na vez du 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 ba i txora bu mai bu sta na internet. Bu ten txora bu mai. I maridu dau kobu mariadu, yo ben pa internet yo fla. Ma bu ka ningen ka ta ben pa ben pa ben pa ben djuda un algen ki se yo oxi N recebi un mensagem di un mininu ki ki ya ta pidi ajuda, algen mesmu realmenti ki ya ta meste ajuda, ki endura nka fasi ke ajuda la, ma nta ben fasi kel ajuda, munti algen ka ta ka ta ajuda, ka ta jubi video sima kel di kel minina. Ntende? Minina ku ta é klaru e ten algen ki meste nos ajuda mo si. Ten algen ki meste nos ajuda, un minina ki nomi N ka sabe, gosi gosi ki N labanta, el propi ki pun ki korda-m pamodi ami e bu ta oia aves ten mensajen ki ta kumoven pamodi bu ta oia un algen ki e ta xinti pamodi si nu ka djuda-l nos povu nu ka djuda mi ta mi pode kaba ku mori. É un minina ki manda un mensaji mesmu ta fika tristi. Minina gosi ta parse ku algen ki N konxe go propi, mas e papia ku mi, e fla, Nelson, N sa ma dju djuda munti algen, N sa ma bu ten prioridadi di djuda-m pa bu fasi live pa bu djuda pui nhas vídius di manera ki es sta. É un kusa tristi. Ami N ka sabe kuse ki nos governu ta fasi. Nos governu ten kasa riba kunpanheru, algen duenti ka ten tratamentu, ka ten nada, ka ten ajuda, ka ten. É tristi, é tristi, é tristi, é tristi, é tristi. É triste, é triste, é triste, é triste, é triste. Por isso que ta fla nos tudo que sta na mocinho, não toma cuidado. Mocinho, mulheres, mulheres, a nhos hoje, nhos dia. Ka nhos valoriza nhos cabeça só hoje que é dia, só hoje não, mocinho. Nhos valoriza nhos cabeça tudo dia, mocinho. Mocinho, ta conta nhos, ta conta nhos verdade. A minha costuma sa com mulher, mulher fala, não faço um vídeo. N dai kobu, N dai kobu so pa N dipasa pa N fa pamodi kusa é pilon di pesa. N dai kobu, N sai N blokia diretu. Ami mudjer ka ta fla-m pa nu fasi vídius pa na muka, ka ta N ka ta seta propi. Ami N ka ta ta ku mudjer di tilifoni la, tilifoni la é infernu. Pamodi mi propi N ta sta ku mudjer, pa N ka ta da xansi pega tilifoni na mon pamodi mi N ta bazau, bazau soku, pa bafatada, pamodi mi aki N ta da kobu N ta fasi munti disparati. Bu ka ten tenpu pa mi, N ta pila-u propi, pamodi mudjer, mudjer, omi sa trai na mudjer ku mo ta pega ta mata mi, no, mi N ta da na ora di da kuzê ka diabu. Pur ki N ta fla nos tudu, no nu toma atenson ku nos internet. Minis dja ta ba TikTok, ka sabi sta na TikTok, ka sabi, ka sabi na TikTok, e na TikTok ki sa ta ben fla modi ki omi ta kumesa, e ten obinhu, ten obu kel-li, ten obu kel-la, ten obu kel-li, es ta fase, ta fase munti disparati, ta pensa ma sta noti. Ma ka ta odjadu. Nhos fase atenson, nhos ruspeta nhos kabesa. Avi nhos ta ten, nhos ta fase, nhos ta fase nhos tudu, ta pensa não, ma nha, ma na, nha mãe sta detadu, sta na sonu, nha mãe ka ta sabe. Mosinhu, é tristi pa nhos ta fase kusa ki nhos, ki nhos sabe ma, mosinhus, kusa di tolisa na internet dja ma kababa. Pamodi bira, munti algen bira ta, ta xingadu, munti algen perde maridu, munti algen i fronta ku familia traves di levendadi na internet, na, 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 na ista. Tudu algen sabe mo sin kusa negativu, tudu algen ta oia. Ku finadu ku tudu ta oia, anho ki sta na mundu mo ki nho ka ta oia. Ma bu ta ben bu ta fasi u mesmu kusa ki algen dja fasi na pasadu, bu ten kai na mesmus erus. Bu ta kai na mesmus erus. Nho fasi atenson, video sta la, si nhos ka sabe papia ku algen, ka sa ta tra. Bu ta kontra ku mi, bu ta ben dan boka, N ka ta tra sime. Bu ta da ku mi na txon, N ka ta tra sime pamodi video tudu ki N ta pui, N ta pui ku kodigu. Bu ta toma un tilifoni ku ta konsigi tra sime. Kel-la ta fika la. I kel-la N ten serteza ma kel vídiu la sta na YouTube. Pamodi kel vídiu la é ka sô é ka sô kel parti. Vídiu la ten monti parti. N ka sabe, ma ten monti parti. Na dia ami N mandadu kel vídiu la, N atxa-l monti parti. N fla si, mo ten mudjer ki ka ten juís. Ma bo bu sa ma kel-la mi é kusa eradu bu ta fla simé. Pamodi a kes fase kel evendadi la ta subi, argen ta subi na redi sosial. Pamodi gosi li sin, si N kumesa tra kaisa ki N mostra kes nha figura tristi li, bu ta bu algen ta bu algen ta txoma ti kre o dimoni na infernu ta txoma pa ben pa ben odja. Pamodi mo sin gosi li sin, si N tenta duspi gosi li sin, nhos sabi kantu algen ki ta entra na nha live gosi li sin? Bu ka ta pasa pa kabesa. Pamodi gosi di N ta gosi N ten papia di nha musika di festa dia 12 ki nu tene. Bu ka ta txoma ningen, ma so N kumesa odja penteju parse branku ku amarelu, tudu algen ta manda pa algen. Pamodi nos nu gosta di tristeza, ma si nu kore fita pa tras, pa nu kre odja mesmu mustra nu ta odja ma nos fidju pode fase, ma kel otu pode fase, nu ta fase. Mo si kusa negativu nos nu gosta. So ki ningen ka di kes genti la, e prima, e tia, e irma, e kel mesmu, kel minina propi manda mensaji ta txora, ka e blokian. Mosinhus, pamodi bu ka ta invita di fase kela? Pamodi bu ka ta invita di fase kela? Bo bu pudi faka na piskos pa bu fase? E e manda mensaji di noti, staba pa li debe ser duas i tal ki e manda mensaji, ka e blokian. Pamodi e odja e odja mi sai di kaminhu. Video é ka so mi ki pu video, video sta un munti mosinhu. Mosinhu, Nhos ki sta li, si N atxa un vídiu na TikTok, N atxa un vídiu na Insta, ô na Face, ô na YouTube, nhos ki, tudu algen ki sta li, nhos manda mensaji. Si N, N gosta di si, si N atxa un vídiu na TikTok, ô na Insta, ô na Facebook, ô na, ô na Moneygram, undi ki N atxa? Ma Moneygram mesmu, Moneygram é tupa tupa ki kanta, tupa tupa ta meste sima kuza, e ta li sin propi, N ka ta meste pa N da-l un kubadura pa N saia na el propi. N ka ta pensa i i bu atxa un vídiu na Facebook na Insta ou na YouTube bu pui na Facebook bu fa bu ata faita algen N ka faita ningen nau si vídiu pa N faita algen é vídiu si bu mandan vídiu si nu mi ku otu namoru mandan vídiu di bu korpu N pui kel-la é otu kusa si N sta ku bo ki N fasi vídiu otu kusa ma si bo ki ba fasi un vídiu na redi sosial na redi sosial é pa nos tudu a ku pui músika na YouTube é pa tudu mundu a ku fasi un vídiu na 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 Facebook é pa nos tudu. Vídeo é ka só pa un pessoa, é ka só pa kel algen ki sta na live não. Vídeo ta, é pa tudu algen. Djo fasi, djo fasi. Música ma eu pui na YouTube é é público. Nton ka bu pui. Nton ka bu pui. E mesmo se es ka sabe papia ku algen, N ka ta tra. Bu ta matan ka ta tra simé. E ta fika la. Bu ta mata ka ta sai simé. Bu ka ta konsigi tra propi. Bu ka ta konsigi tra. Bu ka ta konsigi tra. Pamodi vídeo N atxa na internet N tra. N tra N pui. Pamodi N odja, N odja ma nhos ta ba lonji dimas. Nhos ka ta, nhos ka sabe ora di para. Nhos ka sa ma kel la mi, nhos ka sa ma u ta fasi vídeo. Osi, ma tanbe N ka sa kusa ki es ta uza. Mi N ka sa kusa ki es ta uza. Nhos ka sa kusa ki nhos ta uza, N ka sa si nhos ta, nhos ta fuma, nhos ta da kusa ki o MD, o, o ganza, o branka, o diabu ki nhos ta pui na kabesa ki nhos ta fasi kila. Mas txeu bes ki nu ta pui kes kusa li, e pa kumesa tuma juis. A ku pur ke vida ku pe di algen ki bu ta ama, bu ta fla, pora, mi ku algen ki N gosta del, ami N ten nha familia, pô, e kusa ki N fasi, pamodi ki N fasi? Pamodi ki fasi, é bo ki fasi. Nton, aguenta, N ka sa ta tra. N ka ta tra vídiu. Komu nhos ka sabe fala ku úniku algen ki papia ku mi dretu é so mos ki si namoradu ki fla Nelson, ya kela é úniku é rapasinhu ki papia kela e papia ku mi kila keli ke flan ma é si namorada ma ke ke mi staba na vídiu ku se mi na fasi. N fla na vídiu bu ten ki ta fla pa e para. A ku tene bu algen ku el sai di kaminhu fla e para sai. Ma vídeo é ka só vídeo tem mais txeu inda. Pamodi algen fla, Nelson, tem munti vídeo ki nem bu ka ta pasa pa kabesa di kusé ki algen é kapaz di. Mos, nhos para, mosinhu. Nhos para di tolisa, nhos para di, di fasi kusa ki nhos ta pui família na burgonha. Nhos para di, di fasi kusa ki, ki algen ta si publika bu ta xatia. Nhos para, nhos ka ta konsigi para di, di fasi kusa ki nhos ta pui nhos família ta, ta fika tristi. E, e família, e tiu, e tia, ah Nelson, N ka speraba ma bu ta poi kel vídeo. Ki, pamo ka ta fla, N ka speraba ma nha filha ta fase kila. Tanbe manda mensajen, e dipoi fla, Nelson, bu ten rezon me. Bu ten rezon. N fla, konba, mi N ka fasi vídeo, mi N ka sa kos. Ami N sta detadu furu pa riba. Bu ka sa nin si N ka sa ta da kuzê ka diabu, bu ka sa nin si N ka ta kume nha karni. Ami nin na nha pas. Ami N ata yo na TikTok, N atxa kel vídiu, N atxa kel vídiu, N fla, Pô, minis tanbê ta lonji dimas. Para N ta paras ku kes poka purgonha ki sta li. Kel vídiu li, e, e kes vídiu ki N pui la, imajina, es ku Pedru, es munta, e ku Pedru la baxu pé di pedra, ô la baxu pé di planta, e dos ki munta, e goi ta ben na live, e ta ben e ta txora Pedru. Txora Pedru, baxu Pedru. Txora Pedru, baxu Pedru. Ku injura Pedru na live li sin ami nton ami yo onti kuazi ian matara ia oia mo ki nteru otu tudu piladu tudu piladu mi onti kuazi ian matara ia tambe pa mi pa mi ntxora ai onti ian matara ia e ka tolisa ki nsa nel e ka putaria ki nsa nel e ka falta respetu ki nsa nel kel ora ntxora baxu di omi bu fika la bu bu ki tem bu bu mai kustuma fla mi kustuma txora baxu di di bu pai e kustuma papia ku bo di kel asuntu la pamodi nhos ka ta para reta e pa para. Nhos ta faze nhos pui nhos tolisa na redi sosial a ki es ta sta ses grupu di di adolesentis ses tola es so mininu di 18, 20, 30 es ta sta na se live es ka ta tene kusa papia pamodi es ka ta papia di mi pamodi manhan si mi fase video nu ten nu nu sai papia mas txeu ki es ta panha se burgonha es ka ta fala di panha ka ta fala di seba ka ta fala di jose ka ta fala di keli es ta ben es ta junta ses grupu es ta ben es ta fase munti levendadi mosinhu. É si ki bu ta odja, bu ta tene omi, omi ta disgosta di bo. Pamodi bu ta tene e fidju, ta pui fidju ta sai, ta fla, ai, nha mai ki sta ta fase kes tolisa la. Mosinhu, N tene vídius tristi, mosinhu. N tene vídiu di algen ki N sa ma sta algen li ki ka konxe. N ten vídiu, ten algen ki ten koraji, mosinhu. Ten vida ki N ka ta kre nen pa ten algen ki ten koraji Mosi. Ten kusa ki ta da-u medu Mosi, nhos tenta persebe kuse ki N kre fla nhos. N tene un vídiu kusa ki ten nha nha kunpanhera i spanta propi. Ten vídiu ki ka ta fasedu mosi. Mosinhu, mudjeris sa ta ba lonji dimás. Kredu! Mosinhu, kel-li é un kusa, kel-li konmove-m propi. Komu é un kusa ki N odja propi, mosinhu. É ka so fladu fla ma mudjer di Fransa ten koraji, kel-li, kel-la, kel-la, ma na konbersu tu é klaru ma el ta fala fransês. N ka ta, N ta fla si pa ka sabidu. Mosinhu, ten munti algen. No nu toma kuidadu ku algen ki nu ta sta ku el, ki nu ta vive ku el, mosinhu. Mosinhu, kel-la é un kusa pisadu, mosinhu. Kes vídiu li, kel-la é pisadu. Kes vídiu li, algen manda-m el pa N odja ma kes kusa ki N ta fla na vídiu ma é sô verdadi. El fla, Nelson, N ta konta-u verdadi. Oxi N ta tra txapéu pa bo, oxi N ta da-u bu valor. Algen ki N konxe, djo kuse ki el ta fase ku si maridu. N fla, Nelson, djo kuse ki el ta fase ku si maridu dentu kasa. Mos ta labanta sedu ta trabadju, mudjer ta toma dinheru di omi, na nves di da mininu kumida, na nves di konpo ses kasa, Memu mestri ki firma-l propi. É tristi mas memu ta obi nomi di kes gaju. Memu ta obi vos di kel. Ami ke vídeo li pa N pui N ten ki ta txoma kes e papa ki staba li, e papa no, e bispu ki sta li pa abensuan pa e ka fase-m korda pa e mata-m. Mosinhu kel li é pisadu. Di kel minis ki ta mostra kadera kel li é ka nada mosinhu. Mosinhu ten algen. ki ten koraji traves di obu ki bo ka nasi ku el. Mosi mi ka ta fla nho kel video li é video nunka N ka oia un kusa real si. Nho sabi kuse ki wa ta fala ku algen na video xamada? Na video xamada ku algen, algen ku tilifoni si ta firmau. Mosi é un kusa ki ta dau medu mosi. Mosi no toma atenson mosi. Omi nhos toma atenson. Mosi por isu ku ta oia munti omi ta entra na droga, munti omi, munti omi aves ta fika duru fora na rua. Mosinhu, kusa di spiritual ten si, mosinhu. Sima ten xuxu, sima ten Dios, tudu ten, mosinhu. Kada algen ta sigi si kaminhu. Ami N ten fé ma kel-la ka ta da ku mi pamodi, grasas a Dios, kel-li é Jizus Kristu ki sta riba nha petu. El ta, el ta libra-m di tudu mal. Mosinhu, kel vídiu li é pisadu. Na, abo, abo, abo su fika más mau ki Pedru ta mata-l nton. Abo ke dja, dja é vídiu di txoru. Mosinhus, N kre, N ka sabe si algen ta intende kuse ki N kre fla mosinhu. Mosinhu, kel-li ten rostu, má kel algen li é konxedu, kel-li ka ta da pa foi muntaji. Mosinhu, ten kusa ki é pisadu, mosinhu. Ten nha mudjer spanta propi. N ta konta nho verdadi, mosinhu. Mosinhu, N ta konta nho verdadi. Kel vídiu li é vídiu ki ta kaba ku da morti. Pamodi kel ómi li si sabe kuse ki si mudjer kre fase ku el. Ami N ta fla na nha kazu N ka sabe. N ka mi ka nha dizeju é ka mata mudjer ka nada mas ten algen ki ten koraji. Mi mesmu tanbe N ta atxa ma si kel mestri ki ku kel mestri ki sta ta fase ku el la si é mestri di verdadi el ka ta fase kel la. Mosinhu kel la ka ta da pa fla ma kel la é monti kredu. Mosinhu si ten kusa ki bo lan petu propi mosinhu nos tudu Nos tudu ki sta li nos é omi, mas si bu si algen mandau kel vídiu la pki odja kuse ki un mudjer é kapaz di fase ku bo, puta ki pariu. Mosinha, pur isu ki bu ta fla bu ta sta ku algen ta kaba un dia ta peka ta matau, ka ta sabe pamodi. Bu ka ta konxe kel algen, ti un ora bu ka ta konxe algen ku ta vive ku el. Aves nen bu kabesa bu ka ta konxe. Mosinha, kel vídiu la é mutu pisadu, kel vídiu la é Mosinha, kel vídiu N ka ta posta kel vídiu la, mas kel vídiu li i N ka ta manda algen pa ntra di nha tilifoni. É mutu pisadu, mosinhu. Mosinhu, ami N ten fidju omi, ami N ten pai, mi N ten irmon, ten. Mosinhu, na kauverdianu ki N konxe propi, mosinhu, un mudjer bunita, ka mariadu, ten koraji di fase un kusa di kel-la, mosinhu. Omi ta papia ku omi, es ta papia, kai ta limia nomi di si mos, ki pa mos ki el ta fasi pa. N sa ma kel video la propi, N ta manda dos algen ta parsi donu, ta kai riba familia. Ma tudu ke mina la é konxedu. Mosinhu, redi sosial, algen ten gana ten omi di tudu manera, algen ten gana ganha fama di tudu manera, algen ten gana i ten algen. Nau, mosinhu é tristi. Na kes, na kes manhan li, N ta pidi Deus pa bensa tudu algen pa djuda. Mosinhus, ten un kusa ki N sabe, N nase ku mi ta fla, mosinhu. Ka ten kasa korda ki ta konsigu pui un omi pa senpri. Mosinhu, omi pa senpri e kel ki ta ben di kel di Deus, mosinhu. E kel ki ta nase, mosinhu. Mosinhu planta si bu karegal bu karegal e ka ta e ka ta e ka ta e ka ta evolui mosinhu. Algen gosi kre sta ku algen so na kasa korda pamodi? Não, não, kel-la, kel-la é tristi, mosi. Mosi, kel-la é tristi. Kel-la é más tristi pa mai di mos sabe. Pamodi pa el fla, Nha fidju sta na Europa, ta trabadja pa djuda si mai ki pode sta duenti. Pamodi nos sabe, ami na nha idadi ki N ta di sô ma N ta tene mai ki é sa di idadi. Ma mosi, no, no, mosi, ma fla un kuza, si nhos atxa ma meste ta da-u amor pa un algen, nhos sta nganadu, mosi. Kel-la é sô distrui bu vida, mosi. Pa un algen ta sai, ta gasta dinheru, ta txoma un algen di un país pa kel otu, N ata N fase korda pa nha ómi. Pa ómi ka sta ku algen ki el ta ama, pa el sta ku bo. Mosinha, aves bu ta oia munti omi nosenti ta bebe ta fuma ka ta sabe de pamodi. Bu ta oia munti algen ta sai ka ta txega kasa ka ta sabe pamodi. Mosinha, kel-la ki é tristeza, mosinha. Mosinha, si un mai sabe oia kel vídiu la fla si ke minina la ki ka ta fase nha fiju kel-la. Hum. Mosinha ta fla un kusa, si ten kusa tristi propi, mosinha, nos kauverdianu nu ten koraji. Mosinhu, nos kabuverdianu nu ten koraji. Ami N ta fla tudu fidju parida, nu rasa nu pidi Deus pa libra-nu di txeu algen. Aves txeu bes ki nu ta sta ku un algen nu ta sipara, nu da grasas a Deus, nu ka sabe di kuse ki nu libra. Txeu bes ki ta kontise, mina kela, ami kel vídiu la si manda seba, mosinhu, kela é sima tenpu di Anderson ku kel mina kantu ki dadu dinheru. N ta konta nhos verdadi, mosinhu. Kel nunka N ka oia un vídiu, nunka N ka oia un vídiu asi na nha vida. Algen, algen ta papia ku mesti si, N ta fasi pa ke ta fanu, ta, ta poi mau ta kara mi kel diabu nha. Paxénxa na mundu. Kel é un xoki pa si mãe, un xoki pa mãe di omi. Mas kel é tristi, kel é tristi. Ta fla nomi mesmo, a ta fasi pa kel algen. Na vez de guarda dinheru, e bai manda si fidju pa e ba kumpra lingerie bunitu, pa e ba paga un, un hotel pa mos bazai kopa, pa tudu kunkuladera, pa e ba kumpra karni nau, pa e ba feria nau. Ma mosi, kel la é ka dinheru poku, kel la é di mil i tal pa riba. Pamo pa kumpra un omi na kasa xuxu debe ser é ka baratu. Debe ser. Mozinho, kel li é un kusa. N fla nhos ma kel vídiu li, kantu ki mandadu kel vídiu li, ki nha dama oia, nha dama spanta. Lágua sai, el fla, el fla, pô, badiu ten mesmu koraju, karalhu. El fla, pô, bu ka ta konsigi gosta di un algen di kel ki ta ben dentu di bo, ku ten ki, mozinho, é un kusa, é un kusa ki é mesmu, ki é, é un kusa ki kel-li, fora. Mosinhu, kel-li é ka mina ki filma nau, kel-li é omi mestri ki filma. N ka sabe. Má N ta fla mosinhus, omi, munti di nhos, nhos toma atenson. Nos nu toma atenson pamodi Mosinhu, nos nu toma atenson, nu sabe kuse ki nu, nu sabe kuse ki. Mosinhu, mudjer ku ta dentu kasa, abri kadera, dentu kadera, soti mo dentu kusa, bu djobe si kuse ki ta guardadu dentu kadera. Mudjer djobe, mudjer tudu ku txia kasa, da guarda fatu na txon, bu djobe si ka tene agu di ramedi dentu kasa. Da kumida ku ta ben fasi kumida ku bu mo. Fasi kumida, fasi un pratu kumida bu kumi, traz kumi fora kasa. Mosinhu, dja N tene amigu ki fla mi atxa kusa baxu tribiseru, dja N oia nha familia ku kusa baxu tribiseru, dja N oia ku kusa ku ke kusa ki ta kusa, ma sima kel-li N ka oia inda. Dja N oia munti ki é fake, ma mosinhu. Ami N ta fla un kusa, kel algen ki manda-m kel vídiu, N ta fla-l, Konpa, pui vídiu na Facebook N ta partilha. N ka ta pui na nha Facebook. N ka ta pui na Facebook pamodi un é un kusa, N ka ta, nau, N ka ta, N ka ta, kel algen ki manda-m ta fla-l pa el pui na Facebook, N ka ta partilha kel kusa, N ka ta partilha. Mosinhu ta konta nho verdadi, mudjer é doxi. Ami si mudjer sabe ti undi, mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami kusa ki N gosta más na nha vida é karni, Zequinha. Nha fidju ku nha mai. Zequinha signifika mudjer. Ma Ave Maria. Mosi nta konta mi ke vida un kel un bes nkoia mas. Nkoia ti finda. Nka sabe kantu minutu. Nkoia ti finda. Pamodi kabelu lebantan na kabesa. Pamodi un odja ma algen mosinhu na kel mundu li diabu ma ka sta na infernu ma bu seta. Jesus ten ki ta ben tera pa ben pa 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 entra diabu di di a sériu. Kusa di ke minis ki ta txora miradu ku obu, ki ta konta mintira, ki ta mostra ka ke ka kes kusa murutxu na sin, kela é ka nada. Mosinhu ten kusa ki ta vida sta en risku. Sa kusa ku ta vida en risku. Não, meste, meste gosta de ensinar, tá busca dinheiro, dinheiro cata vila boi. Mas mocinho, tem muita alguém que tem falta de, de memória, tem falta. Mocinho, na hora que está, buta chama mestre, buta dinheiro de mestre, compra um presente do marido, compra um bom carne cabra, um pouco mandioca, nhanhame, Kunpra un bon trus brumedju bu da-l, kunpra monti kusa bu fase, paga un dinheru ki el ta gasta la, paga un fera, nho ba Turkia, nho ba pasa, nho ba rabenta kunpanheru ti ki kobu fola, ba nau. Ta trabadja 12, 14 ora trabadju pa manda algen dinheru la pa la Espanha i Guiné, San Tomé, pa manda pa ki tenpu ki nhos odja meste da algen amor, amor verdaderu? Amor verdaderu ta ben di ke ki sta dintu bo. Abo si bo bu ka bu gosta di mi, ami N ka gosta di bo, kuse ku atxa bo ma mi ami N ten bu ta obriga-m sta ku bo? Bo si kusa mas triste na mundu é pa sta ku algen obrigadu. Pamodi ki algen nhos sa ta matadu? Nhos ta nhos obi ke palavra ki N fla gosi nin sin ki é tristi. Pamodi ki mudjer omi ta mata mudjer? Aki ke diabu ki nhos pui omi na kabesa ki diabu ya kansa e mata ke ta mata nhos. Nhos ka ta odja munti omi ta mata mudjer. Aki mata nu ta fla ah pa omi ka mata mudjer keli kela ma bu ka sabi e ke diabu ki ta pui omi na kabesa ki omi ta mata nhos. Keli ti na nhos ka da konta inda. E pa mi N fasi la e pa N fla nhos. E kes satanas ki nhos ta buska la Guiné ku la Santo Tomé ku la pa infernu nhos ten pui dintu nhos kasa. E kes diabu ki sa ta mata nhos. E kes diabu ki sa ta mata nhos, karamba. Abo pensa, nhos ta, nhos ta sa ku omi dintu kasa, nhos ta fika, nhos ta anda ku omi so na kusa di kasa korda. Aki, aki, si kel omi ka ten fe na kasa korda, e Dios ku diabu ki ta mata, e, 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 e ki ta mata nhos. Deus é más forti ki ta mata diabu é Deus. Agora nós não ta sabe ma ta fala nha mata alguém, nós nunca ta sabe. Mocinho, ontem tem certeza pamodi ki alguém ta mata alguém nunca ta sabe. Gosi ki ta odja pamodi ki homem ta mata. Aqui bu na vez di bu da homem amor e carinho. Oh, mocinho, ka ten omi, modi mudjer, nos omi, sima nu ka ten txikadera, modi nos omi nu nu gosta. Mudjer sai di trabadju, ben omi ka txega kasa, toma banhu, pu u lingerie brumedju, bu pu ki kalsinha un metadi ki ta, un metadi pitadu ta fika metadi dentu, metadi fora, ko kusa ki petadu ki galinha, kalsinha largu sima tenpu nbernu. Kunpra kes kaixinha so korda, poi si, po po kremi, po kusa, po mama ki ta ama parsi, i ntenta omi, po omi gosta di bo. Ntenta, nau, nhos sta na konbersa, nhos ta txoma na vídeo xamada pa mara omi. Mosinhu, si bo bu ka ta toma banhu, omi ka ta kre sta ku bo, si bo bu ka ta laba kabelu, omi ka ta kre sta ku bo, si bo bu ka kre sabe, mosinhu, da bu omi amor i karinhu ntu kasa, mosinhu. Mima bu omi sima bu ta mima kriansa ku tene mininu pa ka txora, pa ka para bu disu. Nau. Anhos gosta di nsin. Mudjer ta trabadja monti ora di trabadju, ta otu nen banhu ka ta ku txedu, ta ku tribiseru, fladu tribiseru pretu finu, pamodi ka ta laba kabelu. Agora go omi ta disgosta di bo, go omi ta sai ta bai, nhos ta fla na omi, ta fla nhos ma maridu. Mosinhus, aves é nos me, djoli, aves omis, si bu bu ta bu ta sai, tudu dia bu manxi, bu bai pa kafé, bu bai bu tranka grou na kaiu, bu ben ku ke bafu fedi, bu ben da mudjer riba kama. Tudu dia bu sai fin di semana ku txega kasa, bu ta ben moku, bu ben bu bu pensa mu tene tola. Ta txega un dia ke ta odja omi xarmozu, bunitu, bazofu, sima mi li, E ta kaba ki ta deta ku el. E si tanbe, mudjer, bu krê un omi, bu krê un omi pa da-u valor. Mosinhus, ka u spera pa mudjer na rua mostra ma es é xeroza. Abo ku bu trabadju, txega kasa u mostra xeroza pa bu omi. Ami N vivi ku un mudjer ta txega kasa ku ta kuidadu, nen ka ta toma banhu. Bu ta bu ta sai bu ka ta txega kasa. Bu ta bu ka pode mosinhus, si mosinhu ami N ta prifiri deta dintu ku mudjer ben xerozu ki pa N sai na rua. Abo ta sai na rua, bu ta sai fu, algen ta sai ta dau frus, algen ta dau pedi, bu ta kontra ku txeru di kontentor, bu ta kontra ku txeru di boka fedi, bu ta kontra ku fumu tera. Dintu bu kasa, deta di riba kama. Ami N ten, djoli, ma mostra nhos kremi ki N ta uza, aki N ta deta riba kama ku nha mudjer. Nhos oi, N ta mostra nhos pa nhos obi. Nhos oi. Nhos oi li, nhos oi li. N ta mostra nhos so pa nhos oi un kusa. Ami, aki N ta deta dintu ku nha sinhora, aki N ta deta dintu ku nha sinhora, kremi ki N ta pui, nhos oi li, nhos oi li. Di ges, kel-li N ka ta pui pa N sai pa diabu na rua xinti txeru, nau. N ta pui pa nha mudjer xinti kel txeru sabi. N ten purfumu pa N deta pa N pui. Pa mostra kel algen ma el ten valor, ma el me merese. A ku ta deta, laba boka. Mi N ta lanta noti, mi N ta laba boka. Ka mi N ka ta sai na rua bunitu bazofu pa mi N deta i ku boka fedi. Nau. Primeru kel algen, pur isu ku ten munti mudjer ta perde maridu pamodi abo ta preokupa mas ku fasi kasa, ku mas ku kunpra karu, bo ta skese di laba, bo ta skese di troka kaixinha. Bo ta kuese di di tra kabelu na kabesa pa fla mo ten laba bu mostra bu omi dintu kasa xeroza xeroza mas nau kila nu ka fasi na vez di no fasi gosi nsin e kasa korta mosinhu. Si ten kusa real. Mon si ami, ami nta fla un kusa, ami kila ka, mi nsa ma kila ka ta pega na mi pamodi ami si ta pegaba un monti di djes tinha, djes tinha ami. Pamodi si N fla N ten uns 3 ki ia kore ku mi pa tudu kau, es oia ka ta fila, es xinta es kusa la. Mosinhu, ka tudu kusa ki ta pega na bo. Si bo bu ten fe na kel kusa la, i ta pega na bo. Si bu ka ten, bu ka ten. Ma mosinhu, kusa mas tristi ki ten na mundu, ami N tinha vidu di mudjer ta fa ferbi kaisinha. Mosinhu, ten kel minina nos kauverdianu ki ten sori forti, o kes rasa ki ten sori forti, kes kaisinha sima ta sta sabotadu la nsin. Mosinhu, avê bu ta oia munta algen ku dor na garganta, otu ku dor na petu, otu i ta sai ta bibi txeu, ta fuma txeu. Munta algen ta pensa ma é vísiu, otu é avês é mudjer ki sta ta danu so merda na kumida. So merda na kumida. Mosinhu, ka ten kusa má rialidadi ki N oia kel kusa onti la nsin. É un kusa ki N sta detadu, N sta detadu, N sta detadu, N sta detadu, ka ten nada pa prima. N sta li na kasa, mo. N sta li na, N sta li na kasa, N sta li na kasa. Atra N ka na, atra N ka na ba pundi nho, dja dura N ka oja família. N ka na ba da un saitada da família. N sta li na kasa. E, mosinhu, N ka kre papia más di ki si, pamodi ten kusa ki é tristi, mosinhu. Ami N ten fidju, abo ten irma, bu ten irma. N sabe kel vídiu ki N ten li é konhesidu. Kel vídiu ki N ten li é konhesidu. Sta un algen li ki N ta manda, ma N ka ta fla ningen. Ten, N pode manda un, dos pesoa. Pamodi kel vídiu li é konhesidu, kel mina li é konhesidu. Kel mina li é konhesidu, kel li xa N ka mete na, N ka kre papia na kusa negativu na nha boka. N ka kre. I N ta fla tanbe, mosinhu, família di kel minina ki a ta txora Pedru, Mi nka ten nada a ver, si ke txora Pedru te koka. Vídiu nka sa ta tra. Pamodi minis ka manda-m mensajen. Ami vídiu N atxa na TikTok N tra. Dja vídiu N oia na pájina N tra. Ami nen ka sabe, nen ka sabe N tra N pui. Ago gentis sa ta ben da-m kui pa mi. Sima ke mi ki fase vídiu. Ami N ka sta na vídiu, mi N sabe kuse ki vídiu. Mi kuse ki N sabe. Aki nhos ta ben na diretu ki nhos ten fase nhos putaria. Ano nu ka ten nada a ver, nos nu ka ten nada a ver ku nhos putaria. Ami N sabe ma mi N pari nha 10 fidju, N pari na kama mi ma kaba internet ti oji. Si nhos, nhos ta ku medu, nhos ta fla na internet kila ka nha kulpa. Si nhos é tola mi kila ka nha kulpa. Ma mina la é mini di 2000, mini di 2000 pasa mai. Kila é kila é mini, mosinhu, mosinhu un kusa go. Aves mosinhu ten kusa, ten kusa ki é feiu go. Mosinhu nho ki sta na Luxemburgo, ki nho ki sta na ki sta na Fransa i nha ta fla nhos, mosinhu bilheti es anu N ka ta reserva ningen bilheti. Kenha ki kre kunpra bilheti ki sta na Fransa, un nhos ta djunta nhos 3, 4, pa dja N tene algen ki dja rezerva bilheti. N ka ta rezerva bilheti pa ningen. Pa mi N ka ten dinheru pa N kunpra bilheti pa ningen. N ta fla klaru. I si nhos kre kunpra nhos bilheti, nhos manda dinheru na ria, ô nhos pui na konta, ô nhos kunpra na internet. Si ke es anu N ka sta ben fase, anu pasadu N paga kantu bilheti di algen i otu ben nen ka dan dinheru pa mi N ten nha konta pa N da. N ate N fla kel kusa li nsin pamodi ami nha kusa é klaru, ka ten familia, ka ten ami mudjer un ki N tene el e ka meste paga, kel li é nha mudjer ka ten nada aver. N ka ten amigu, ka ten familia, ka ten nada. Anu pasadu N paga kuazi 300 eru so di bilheti di algen pamodi mi N ten konta pa N da. Mi bilheti N ta toma N ten konta pa N da. Pamodi festa é ka di grasa. Oji N ta diklara ke ku sta na dise. Ka ten ningen ki ta fla-m No, ten algen di anu pasadu ki ben, ten, ten, ten un algen ki ta kunpra bilheti, tra-m bilheti ta ben, ka ta da-u dinheru. N ta tra-m ta da bilheti, ah, Nelson, N ta, N ta da-u la na festa, ka ta da-u dinheru. Ami N ten ki ta tra dinheru bo pa N paga. Ami N ka ta deta ku bo. Ah, ki nhos ta ben, ki nhos ta ben, nhos ta manti un monti amigu ki sta ta ben. Ah, nho djunta nhos 4, 5 omi, Mi N ta fla nhos, 4, 5 omi, nhos ta djunta, nhos ta kunpra bilheti, mi N pode paga nhos taxa di 5 eru di bilheti, nhos si kre kunpra. Sima N tene kel kes 10 pesoa ki fla ma e kre bilheti la di Fransa. Nhos ta djunta 10 pesoa, nhos ta pui, nhos ta pui dinheru, nhos ta djunta tudu, nhos é so amigu, nhos ben anu pasadu, nhos djunta, nhos, nhos ben anu, e ben anu pasadu pa festa, es era 11, nhos djunta, anu pasadu, mi ki kusa, nhos djunta, nhos ta tudu dinheru, nhos tudu, Nhos ta pô na kusa y inda kaxa, kaxa ki nhos ta paga na, na MoneyGram ki é oi 7 euro, 5 euro, ken pode paga nhos. Y kel la N ka meste paga nhos pamodi dinheru é pa nhos. Nhos ta manda dinheru na MoneyGram, N ta guarda nhos bilheti. N ta fla es anu, N ta fla anu pasadu munti algen kunpra-m bilheti, nhos kria burgonha na nhos rostu tanbe. Há ki nhos ta ben di un país pa otu ki nhos ta kunpra bilheti, há ki nhos dadu bilheti nhos da dinheru. Ami N foi tolu pamodi N da nho bilheti. Sô ki mi kel-la ka ta subi-m. N krê pa nho sta na fésta, N krê pa nho kume nho bebe i trankilu. Nho nogósia trankilu, nho kunpra garafa di wiski, nho kume nho bebe. Mas ka nho skese ma bilheti é ka di meu. N ten kónta pa N da. N kre es anu pa tudu kuza ser diferenti. N ka ta entra dinheru di nha bolsu, N ka sta na trabadju pa mi N paga di bilheti. Nos tudu ki nos amigu ki na ta ben i nhos kunpra nhos si nhos tene algen li o bilheti o nhos ten kunpra na presu altu. N ka ta guarda ningen bilheti. Bilheti kes bilheti kes bilheti ki nu pui primeru loti 25 eru sta baratu sta baratu e ka txeu. Oxi N ka ta fla nin sin, pabia N ta dexa ke diretu li, nhos ta ben odja. Si nhos ke kunpra, nhos ta manda dinheru na mon di grau. E ka sin ku sajeru. N fla ma N ta paga, ma N ka sta paga nada nau, pamodi mi N ten nha fidju, N ten nha mudjer. Si nhos kre manda dinheru, nhos ta manda dinheru, N ta tra nho N ta guarda nho bilheti. Ok? Asi pa ka fika ma ma N ka tra nho bilheti, ah, Nelson ka tra-m bilheti, kili kila. Nau. Nho ben di Fransa, nada nho ka traze-m. Nau, ten algun ki traze-m sin, xa ka konta mintira. I N ta fla tudu ke ki ia fla-m ma e ta rezeba bilheti, ami I si N rezeba bilheti, si si nhos ka paga, N ka ta nho bilheti sen paga. N ta konta nho verdadi. Anu pasadu, N staba trapalhadu, N kontra ku nhos i N da bilheti, ah, N ta entrau la festa. Bu ka da, N ka pidiu pa oxi. Komese da mas. Es anu é diferenti, mosi. Es anu diferenti, pamodi e ki mi N ka ta meste di nha bilheti. Di mi N ka ta da nho mas, di nhos fika ku nhos. Nhos tudu ki nhos kre nho bilheti tanbe, nhos ta fla-m fin di simana N ta intrega nho bilheti, nhos kunpra nho bilheti, pamodi já já ta sai sugundu loti. Primeru loti sta kuazi ta kaba, nhos kunpra nhos bilheti, pamodi mosinhu, i devi es anu, es anu N ta fla tudu algen, mosinhus, nhos tudu nhos pode bai ku nhos ropa, ku nhos sapatu, nhos ta troka la. Nha sta mundu kabuverdianu ka ta toma banhu, nhos pode bai, kusa ta kumesa di 10 ora. Mosinhu, ten tudu kusa di kabuverdianu ta bendedu. Uniku kusa ki ka ta bendedu é zekinha. Ma ke bu ta ku prindadu dintu ku bo kuze ka diabu. Kila omi ta ku di semu e omi ta ku di se. Kila tudu ta bindi es anu na ta kusa ta ser diferenti. E un kusa ki ta fika na storia e e un kusa propi kada vez pa nu fasel mas mas dretu, mas ku mas mural. E kusa ta kumesa di 10 ora di manhan ti 4 ora pa 5 ora ti undi ki da pa bai ok i nhos panha bilheti sedu i nhos ta ba ku di dia nhos ta ba ku nhos mininu a partir di 10 ora axu ti 9 ora nu ten komédia nu ten batukadera nu ten brinkadera nu ten kusa kume di tudu kualidadi mosinhu fladu ke dia te kamoka ku leti ten la fladu kuskus ku mantega ku toresma grogu fladu te kaisinha kau federa no ta bendedu ke dia. Te kasinha di Cabo Verde ta bendedu kel dia. Kel dia ten tudu un poku mosinhu. Ten kriansa ta ku ta brinka, bu ta bai kume sta kumida ba so ku dinheirinhu, kusa tudu baratu pa tudu algen pa nu bai pa no brinka, pa no fasil bunitu, ki kada anu pa no fasil mas bunitu inda. Obi mas bunitu. Nu ten spasu di para karu, si karu ku finadu ku tudu, finadu tanbe nho ka pudi ben. Anu pasadu nho staba 4 mas anu nho ben mas txeu. Nu ten ko parkinhu avontadi, nu ten tudu kusa avontadi. La ten tudu di Cabo Verdeanu ten, ten. Nton eu ta brinka i tanbe N ta fla festa a partir di 10 ora 10 i meia N ta kumesa poi artista na ta kumesa baraia boka pamodi artista nu tene ki nen tudu ka sta na kartas nen tudu ten mas di 10 artista ka sta na kartas pamodi kartas xeia pamodi so poi txeu na kartas ka ta ten ka ta fila oi algen ki sta la txeu ta fika tudu trapalhadu i ma tudu gentis ki tene ses kartas individual Tudu sta na kartas. Ke ki ten si kartas é so é sima bu sta la. Tudu é igual i ningen ka meste ben kexa txeu ki di kela. Ami dja N baxa txeu ki sta na nha kartas mi so. Mi N gosta di sta mi so avontadi pa N ragatxa kadera. I N ta bai pa nu fasil bunitu i ki dja nu ka sabi. Kusa é na ordi di nesu di kel jetu. Artista tudu é na ordi nesu di kel jetu. Ningen ka ta kanta ora ki bu kre. Ki ta pu kanta é mi ki ta pu artista kanta. I pamodi aves ta ten algen ah Tudu algen ta kanta na si orden. Ten lista, abo ta kanta 9 ora, bu ta kanta 10 ora, bu ta kanta, ta kanta, bu ta kanta na orden. La ki ta manda é Nelson di kel jetu ki ta manda la. La ki ta manda é Nelson, na tudu dinta é mi ki ta manda tudu é in orden. Pamodi dja N sabe, abe ta ah, N ta kre kanta mas tardi, tudu algen ten orariu di txiga la. Tudu artista N ta fla ora ki bu ten ki ta txiga. 10 ora ten grupu di artista, ten dos tipu di grupu di festa. N ten ten fazel bunitu, tudu algen ta kunpri si orariu di festa, ok? Bon gentis, oxi N papia sabi ku nhos, nhos fika dretu i mosinhu, N ka ta da parabens pa mudjeris, pa N ten fasi live di mudjeris mas logu, ya ki N sai, N sa ten bisti ma N sai propi, i la ki bu sta pa li, bon mi N ka ta mesti un litru grogu pa N bebe, bon oxi é sa, oxi é dia di das mulheres, yo sai ma si ka bibi grogu, nos omi li si nu ka bibi grogu, I nhu ka tene un grogu guardadu na kasa la? Pamo nos, nos si nu ka bibi grogu nu ka ta pari. Pamo oxi si N ka pari, txuba ta txobe. Ok gente, nho fika fixe. Ka nho skese, nho ki sta na Luxemburgo, nho panha nhos bilheti pa festa dia 12, pamodi nhos kasa ku se modi. I nho sta na Luxemburgo, munta algen ta riklama. Munta ken ta riklama txeu, ah riba di óra ki sta kunpra bilheti. Primeru loti ma dja kaba é 30 euro. Nhos fla tudu algen, bon genti, nhos fika dretu, tudu na pas, dipôs N ten fase vídiu pa nhos mudjer, nhos fika tudu fixi.